Байрайут, зынаргъ телекӕсджытӕ, эфиры алӕвӕрд Баулӕфӕм иумӕ. Нӕ исӕн къорды номӕй ныззӕгъын стыр бузныг, уӕ улӕфтизӕр немӕ кӕй ӕрвитут, уый тыххӕй. Махӕн уый вӕййы кӕддӕриддӕр ӕхсызгон. Хӕрзӕрӕджы йӕ интервьютӕй кӕцыдӕры профессор Битарты Зоя афтӕ загъта: Кӕцыфӕнды дзыллӕйӕн дӕр ӕппӕты бӕрзонддӕр къӕпхӕныл хъуамӕ ӕвӕрд уой ахуырад, ӕвзагзонынад, ома мадӕлон ӕвзаг ӕмӕ аивад. Чи зоны, ацы хъуыдыимӕ бирӕтӕ не сразы уой, фӕлӕ, мӕнмӕ гӕсгӕ, ӕвзагзонынадӕн дӕр ӕмӕ ахуырадӕн дӕр ис ахадгӕ нысаниуӕг, ӕмӕ аивад та у цардрӕсугъдгӕнӕг. Театр, театр, театр. Национ театры хъахъхъӕнӕг ӕмӕ йӕ хъысмӕты ӕвдисӕндар у национ драматурги. Уый бӕгуыдӕр афтӕ у, фӕлӕ аивады ацы алӕмӕтон артдзӕсты стыр ӕнтыст, мӕнмӕ гӕсгӕ, бирӕбӕрцӕй баст у режиссертимӕ, актертимӕ, нывгӕнджытимӕ. Ӕмӕ кӕд йӕ рӕстӕджы пролетарийы фӕтӕг Владимир Ильич Ленин афтӕ загъта, аивады хуызтӕй ӕппӕты ахсджиагдӕр у кино, уӕддӕр, мӕнмӕ гӕсгӕ, ӕхсӕнады цӕсты театр ахадгӕдӕр у. Нӕ абоны ныхасы сӕр уыдзӕн театр режиссурӕйы фӕдыл. Абон нӕм студимӕ фӕуазӕг уыдзӕн Республикӕ Хуссар Ирыстоны адӕмон артисткӕ Быценты Циснари. Цалынмӕ Быценон фӕндагыл и, уӕдмӕ уал бакӕсӕм нӕ радон рубрикӕмӕ. Абон ӕз гӕдыбӕласыл, осина. Гӕдыбӕлас алкӕмӕн дӕр зындгонд у, уый тыххӕй мӕ тынг парахатӕй зайы. Афтӕ диссаджы арӕзт у, мӕджы уыйбӕрц витамини запас йе. Мӕнӕ цыдӕриддӕр хъӕуы, цӕмӕй алкӕцы орган дӕр куыд ӕмбӕлы, афтӕ йӕ куыст ӕххӕст кӕна, уыдон иууылдӕр сты ацы бӕласмӕ вӕрд. Уӕдӕ райдайӕм уым йӕ цъар, уыцы ран йӕ сыфтӕртӕ, йӕ дон. Ноджы ма йыл ӕрзайын байдауы хъусдарӕнты хуызӕттӕ. Уыдон та сты уымӕн йӕ дидингуытӕ. Уӕдӕ уал райдауӕм бӕласӕн йӕ сыфтӕртӕй. Йӕ сыфтӕртӕ сты тынг пайда. Ис сӕ тынг бирӕ микроэлементтӕ, ис сӕ тынг бирӕ витаминтӕ. Мӕ йын йӕ сыфтӕртӕ куы ртонӕм, уӕд ын йӕ сыфтӕртӕ хъуамӕ ӕртонӕм уӕртӕ майӕ июнмӕ. Уый тыххӕй мӕ уыцы рӕстӕджы йӕ сыфтӕртӕ сты тынг фӕлмӕн, мӕ тынг хъӕзныг сты ӕусы витаминтӕй шы хъӕуы мах. Йӕ сыфтӕртӕй нӕ бон у мӕ сӕ бахус кӕнӕм. Аууон ран ӕрмӕст сӕ иу арӕх ӕрзилдзыстӕм, цӕмӕй нын ма фесӕфой. Уый фӕстӕ сӕ ныккӕндзыстӕм гӕххӕттӕй упаковкӕты, кӕннод та хъуымацӕй бахуыйдзыстӕм гыццыл чъирпагӕндтӕ, мӕ сӕ уыцы ран нывӕрдзыстӕм. Къухы сӕ куы аууӕрдӕм йӕ сыфтӕртӕ хусӕй, уӕд тынг дзӕбӕх ууӕрст кӕнынц. Систам иу чайный уидыг, ме ӕркодтам 200 грамм кипятокыл. Ме уый фӕстӕ ныффӕрсудджыстӕм. Мӕджы пайда кӕнӕм, кӕд ныл кӕмдӕр сынчъытӕ ис, уӕдчы уый дӕр ныссӕрфджыстӕм, кӕд кӕмдӕр нӕ саском хӕлд у, уый дӕр ныссӕрфджыстӕм, нозгӕ дӕр ӕй бакӕнджыстӕм. Уый тыххӕй ма йын ис ахӕм миниуджытӕ ашы сыфтӕрӕн. Уым нын нӕ гуыбыны тъӕнгты цыдӕриддӕр ӕддӕ исы бактериатӕ, уыдон нын сыгъдӕг кӕны. Цыдӕриддӕр низтӕ ма ис ноджы тъӕнгтӕ сӕхи низтӕ ис, уыдонӕй дӕр нӕ ирвӕзын кӕны. Уый тыххӕй ма ашы бӕлас нӕхъӕнӕй йӕ сыфтӕр дӕр, йӕ уидӕгтӕ дӕр, йӕ дидингуытӕ дӕр ма йӕ цъар дӕр иууылдӕр сӕм ис антибактериологические свойства, антимикробное свойства, противовирусное свойство. Йӕ сыфтӕр куы баууӕрдӕм, уӕд ма нӕ бон у мӕ ноджы схӕццӕ кӕнӕм маслаимӕ дӕр. Уым оливковый масло уыдзӕни, ӕви сливочный масло, кӕннод мӕнӕ нӕхи зети схӕццӕ кодтам, мӕ та уый дӕр афтӕ. Кӕд нын кӕмдӕр ис мокнущая экзема. Экзема хо зонӕм, ис хус экзема дӕр, ис хуылыз экзема дӕр. Нӕ бон у мӕджы усы экзема байсӕрдӕм, цалдӕр хатты бон, ӕртӕ хатты дӕр. Фӕлӕ алкӕцы сӕрсты ныхмӕ дӕр хъуамӕ адӕймаг ныннайа йӕхи, мӕ уый фӕстӕ байсӕрдджыстӕм ӕусы мазӕй. Нӕ бон у схӕццӕ кӕнӕм ноджы мыдазыл дӕр. Фӕлӕ мыдазмӕ дӕр хъус дарын хъӕуы, уый тыххӕй ме зонӕм, уый аразӕм мыдӕй. Мӕ мыдмӕ бирӕтӕ аллергия сын кӕй ис, уымӕ гӕсгӕ осторожныйдӕр уыдзыстӕм. Мыдазӕн уал фыццаг йӕхи бадон кӕнджыстӕм, уый фӕстӕджы Куыд ӕмбӕлы, уыйас сисдзыстӕм ашы порошокӕй, ме ныккӕнджыстӕм ӕушы мыдозыл. Нывӕрдтам ӕй, водяная баня афтӕ хуыйны. Иу аг иннӕйы нывӕрджыстӕм, ме сывӕрджыстӕм хӕушы ран ушы къус, ме змӕнтджыстӕм ӕдмӕ, цалынмӕ дӕр иттӕг стӕвдгонд уа. Стӕй куы стӕвд уа, уӕд ӕй райсдзыстӕм уырдыгӕй, азмӕнтджыстӕм ма йӕ ноджы иу цалдӕр хатты ме ныууазал ме ныккӕнджыстӕм авгӕй мигӕнӕнты. Ноджы ма асинайӕн ис сок дӕр. Ома гӕды бӕласӕн йӕ дон. Мӕ гӕды бӕласы донӕн дӕр тынг стыр нысаниуӕг и. Ралыгджы кӕнджыстӕм гыццыл къӕсӕлтӕ, сугтӕгӕндтӕ, фӕнды арт скӕнӕм. Мӕ цъыс-цъыс кӕнын райдауы, мӕ фынк калгӕ йӕ дон кӕлы усы къӕсӕлӕй. Мӕ мах уымӕй хъуамӕ спайда кӕнӕм. Мӕ мигӕнӕн сӕттӕ дарджыстӕм мӕ иу. Йӕ дон куы раса, та йӕ мигӕнӕнмӕ бадарджыстӕм, мӕ фӕтӕджджени уырдӕм. Афтӕ мӕ йын ӕртымбыл кӕнджыстӕм йӕ сок. Мӕн йӕ сок куы ртымбыл кӕнӕм, уӕд нын уый нӕмӕнгӕй халадзинник ӕвӕрд хъуамӕ уа. Уый тыххӕй мӕ сок тагъд хӕлы, бирӕ рӕстӕг нӕ лӕууы. Фӕлӕ дарддӕр мӕнӕ кӕсытӕ ражурон, уыдонӕн нӕ бон у, мӕнӕн 3 азы бӕрц дӕр вӕрдой, нӕ сафынц, сӕ миниуджытӕ нӕ сафынц, фӕлӕ дон бирӕ нӕ лӕууы. Мӕнӕн йӕ дон та дзӕбӕх сӕмӕн у. Мӕнӕ афтӕ куы фӕжурӕм бызычъитӕ, дам, уыдон дзы байсӕрдджыстӕм, ӕнгуылдзты астӕутӕ фехӕлын байданч, мӕ ашы дон усрӕтты дӕр у тынг дзӕбӕх. Байсӕрстай йӕ, бауагътай сӕ афтӕ, бахуси усы дон йӕ уӕлӕ, мӕ стӕй уый фӕстӕ нӕ къӕхтыл нӕ бон у мӕ скӕнӕм носкитӕ. Ноджы ма, ноджы ма нын дзӕбӕх у ашы сок, герпес куы рауайын байдауы, герпесӕн дӕр у тынг хорз. Цӕмӕй нын ашы дон махӕн аллергия ма радта. Нӕй, ашы гӕды бӕлас аллергичный бӕлас нӕу. Нӕ дӕтты аллергия, фӕлӕ уӕддӕр цӕмӕй фидар уӕм, уый тыххӕй йын нӕ бон у машы донӕй сисӕм, мӕ джы нӕ къухтӕ ашырдыгӕй фарс дзӕбӕх ачахурӕм. Мӕ бакастыстӕ 15-20 минуты, кӕд нӕ къух не ссырхи, кӕннод нын нарӕсыди, уӕд нӕ бон у сӕрибарӕй джы пайда кӕнӕм. Къара асини тынг дзӕбӕх у нӕлгоймӕгтӕн. Йӕ цъар ын куы растигъӕм, йӕ цъар та йын кӕд стигъӕм? Майӕ июны серединатӕм. Йӕ астӕутӕм ма йын аразӕм афтӕ, цӕмӕй бӕласӕн йӕхи ма баджиз дарӕм. Уый тыххӕй нӕм хъуамӕ уа сырх кард. Ме афтӕ ыллыг кодтам йӕ цъар, карды бырынчъы фӕтъыстам, ме райстам. Ӕрмӕстдӕр йӕ цъар афтӕ нӕй, мӕ мидӕгӕй бӕласӕн йӕхи цъар кӕс у, уый дӕр емӕ лыг кӕнӕм, мӕ йын ӕй растигъӕм. Уӕд бӕлас мах кӕнӕм джиздаргӕ. Мӕ усы гыццыл пластинкъатӕ, кӕсытӕ стигъджыстӕм бӕласы цъарӕй, уыдон ӕрмӕст иу ранӕй нӕ растигъджыстӕ, фӕлӕ алы рӕттӕй, цӕмӕй бӕласӕн йӕхи ма фӕджиздарӕм. Сасӕй ӕвзонгдӕр къалиуӕй растигъджыстӕм усы цъӕрттӕ, уыйас нын уыдзӕни пайдадӕр. Ӕхсгӕ сӕ нӕ кӕнӕм, ӕддийӕ усы бӕласӕн дӕр ис йӕхи уымӕлзинад. Мӕ йӕ цъар ӕддийӕ вӕййы хуылызгонд. Ме куы растигъӕм, уӕд мидӕгӕй та бынтон хуылыз вӕййын байда. Мӕ именно хӕусы сок хъуамӕ басура йӕ уӕлӕ усы цъӕрттӕн. Ӕддийӕ кӕсы сок иумӕн дӕр йӕхи свойствотӕ мӕ мидӕгӕй кӕсы иумӕн дӕр йӕхи свойствотӕ. Уый тыххӕй ӕрхастам хӕдзармӕ, ӕрывӕрдтам йӕ аууон ран, йӕ бын йын бакӕнджыстӕм гӕппӕлмӕ сӕ уый иугай-иугай рывӕрджыстӕм, мӕ усы ран бахус уыдзысты. Арӕх сӕм дарджыстӕм нӕ хъус, уый тыххӕй мӕ уый у нырма тынг хуылыз. Мӕ сӕ тагъд-тагъд фӕзил-фӕзил кӕнджыстӕм сӕ бынӕтты. Фӕлӕ сур дӕр тагъд кӕны. Ашы бӕласӕй уыйас феппӕлыдыстӕм мӕ фӕзырдтам, мӕ нын сӕмӕн тыххуыс кӕны. Ашы бӕлас антисептический кӕй у, антибактериальный, противовирусный, цыдӕриддӕр вирустӕй уыдоны ныхмӕ цӕуы, уӕд нын ӕххуыс кӕны. Туберкулез куы вӕййы рӕуджыты, сифилис, ӕххуыс нын кӕны цыдӕриддӕр низтӕ баст ис ахсӕнимӕ. Йӕ мидӕг алкӕмӕй фылдӕр дӕр аспирин и, туг тӕнӕг кӕны. Цыдӕриддӕр зӕрдӕимӕ баст ис низтӕ, инфаркттӕ, инсульттӕ, уыцы рӕстӕджыты нӕ бон у сӕрибарӕй ашы бӕласы донӕй пайда кӕнӕм мӕ джы нуазӕм. Тынг дзӕбӕх хӕссы бынмӕ тӕвдыл дӕр, тынг дзӕбӕх нын исы нӕ рыстытӕ, уӕртӕ ревматизм, подагратӕ. Ноджы ма тынг дзӕбӕх нымад у ашы бӕласы дон куыд онкопротектор. Уый ууыл дзурӕг у, мӕ мӕнӕ кӕмдӕр нын куы сывзӕрын байдауы онкологический клетка, мӕ кӕсы клетка уже хъавын байдауы райрӕзынмӕ. Уыцы клеткӕйы бахус кӕнын байдауы бынаты, уже куыддӕр ӕрбынат кӕны мӕнӕ ахӕм коммӕ ӕрбадон, афтӕ йӕм уый уырдӕм фӕмидӕг вӕййы, ме уыцы ран бахус кӕны. Кӕд уый уже кӕдӕмдӕр метастазтӕ суспеват кодта ауазын, уӕд уыцы метастазты фӕдыл дӕр асӕ уыцы сок, мӕ уыдон дӕр скуынӕг кӕнын байдау. Ноджы загътам мӕнӕстой, нӕлгоймӕгтӕн у тынг дзӕбӕх. Нӕлгоймӕгтӕн арӕх вӕййын байдауы гипертрофия предстательной железы. Арӕх вӕййын байдауынц аденома, вӕййын байдауынц низтӕ мисынзӕгы дӕр, мӕ иуыл тынгдӕр, иуыл фыццагдӕр ӕххуыс кӕны нӕлгоймӕгтӕн. Цыдӕриддӕр баст исы хӕдонимӕ, уыдон иууылдӕр тынг дзӕбӕх кӕны ацы къара. Уый тыххӕй тынг хатын нӕ дзӕбӕх нӕлгоймӕгтӕм, ацы бӕлас тынг тагъд у афон, мӕнӕ март райдаудженис уже йӕ дидингуытӕ уазын. Март, апрел, май фыццӕгӕм июнмӕ иууылдӕр ис уӕ къухы. Цыдӕриддӕр уӕджы фӕнды уым йӕ цъародженис, йӕ дидингуытӕ ӕви йӕ сыфтӕртӕ, ӕртонут, ӕрзапас кӕнут уӕхицӕн, мӕ сӕнӕнизӕй пайда кӕнут. Цытӕ ранымадтам сыфтӕрӕй, дидинӕгӕй, цъарӕй, уыдон иууылдӕр тынг дзӕбӕх сты гепатиттӕн дӕр, цирроз печенийӕн дӕр. Мӕнӕ ма ноджы адӕймагӕн йӕ гуыбындонӕй йезаг кӕнын байдауы, къӕхтӕ рӕсийынц. Уыдон баст вӕййынц алы алыхуызон низты тыххӕй. Уыцы ран гӕнӕн ис игӕры тыххӕй уа, гӕнӕн ис уыргты тыххӕй уа, зӕрдӕйы тыххӕй, фӕлӕ сӕимӕ фӕнды дӕр баст ма уа, цыдӕриддӕр у сывзӕрдон уый кӕны ӕддӕмӕ иууылдӕр. Уый ӕддейӕ цыдӕриддӕр нӕ организммӕ мидӕмӕ хъӕстӕзинӕдтӕ басӕуы хӕринагимӕ кӕнут хосимӕ, кӕнут донимӕ, антиоксидантное действие афтӕ хуыйны. Уыцы токсинтӕ иууылдӕр ацы бӕлас кӕны ӕддӕмӕ. Сфӕнды хуызы дӕр дзы ма пайда кӕнӕм. Адӕймагыл азтӕ куы асӕуын байдауы, низтӕ дӕр йӕдыс бирӕ вӕййынц. Адӕймаг йӕхи ӕдых дӕр йе фӕхатын байдауы, нӕ фынӕй кӕнын байдауы, мӕнӕ ӕппӕт уыцы цыдӕриддӕр нӕхимӕ ӕвзӕрдзинӕдтӕ хатын байдауӕм. Уыдон нын иууылдӕр ацы бӕлас сисдзӕни. Ис тынг бирӕ чидӕртӕ кӕсытӕм аппетит нӕй. Уымӕн дӕр йӕ аппетит даже гемоглобины йонг дӕр хӕссы ацы бӕлас уӕлӕмӕ. Поджелудочный тынг дзӕбӕх зонӕм, уыцы железа кӕй жуап кӕны адӕймагӕн йӕ эндокринная системӕйӕн. Мӕнӕн поджелудочный железа дзӕбӕх куы куса, мӕнӕн йӕ мидӕг инсулин фаг куы рӕза, фаг адӕймагы фагӕй уыцы поджелудочный железа ӕддӕмӕ куы рвита, уӕд сӕкӕрнизӕй дӕр нӕ фӕрынчын уыдзыстӕм. Кӕд нын уже сӕкӕр исы, уӕд уымӕй дӕр ма тӕрсӕм, ма маст кӕнӕм, нуазӕм ӕй ацы асинӕй, мӕнӕн сӕкӕр ӕркӕнджени йӕ нормӕ. Йӕ нормӕмӕ сӕкӕры фӕдыл та цыдӕриддӕр низтӕ баст исы, уыдоны дӕр нын фӕтӕнӕг кӕндженис. Ис ахӕм случайтӕ, чи пайда кодта ацы асинӕй, мӕ кӕсытӕ фӕтӕнӕг нӕ, фӕлӕ схос сты кӕронмӕ, мӕ сынӕниз сты. Мӕ сымах дӕр нӕнизӕй фӕсӕрут, дзӕбӕх мын ут, хорзӕй баззайут нӕ иннӕ фембӕлдмӕ. Зынаргъ телекӕсджытӕ, куыд ӕмбал ныфсӕвӕрдтам, афтӕмӕй нӕм абон студимӕ фӕуазӕг Республикӕ Хуссар Ирыстоны адӕмон артисткӕ, курдиатджын актрисӕ ӕмӕ нӕртон сылгоймаджы фӕлгонц ирдӕй йе уӕхсчытыл чи хӕссы, уыцы диссаджы сылгоймаг Быценты Циснари. Циснари, алы боны гас нӕм цу. Дзӕбӕхӕй цӕр. Дӕ гыццылӕй фӕстӕмӕ архайыс сценӕйыл, дӕ бинонтӕ, дӕ цӕгат иууылдӕр сӕхи бафтыдтой, афтӕ зӕгъдзынӕн, аивадыл. Ӕмӕ дӕ мысинӕгтӕ уый тыххӕй куы зӕгъис. Мысинӕгтӕ бирӕ, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы. Мӕ мадмӕ мӕ фыд культурӕйы куыстой, культурӕйы хӕдзары. Ӕмӕ, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, зарын дӕр уыдон ахуыр кодтой адӕмы, кафын дӕр, гыццыл спектаклтӕ дӕр ӕвӕрдта мӕ фыд. Афтӕмӕй сӕйрагдӕр йӕ сывӕллӕттӕ уыдысты уым. Мӕхи хъуыды кӕнын гыццылӕй, ӕртӕаздзыд уыдтӕн, мӕ мӕ мад ракодта сценӕмӕ. Мӕ сахуыр кодта дыууӕ куплеты иронау, дыууӕ гуырдзиагау, уырыссагау. Мӕм мӕ къухыл хӕцыди, мӕ фӕдзырдтой, фӕдзырдтой, мӕ исты куы фӕдӕнӕдта, мӕ иу ракодтой, фӕлӕ мӕ адӕм уӕгъд нӕ уагътой, ноджыдӕр, ноджыдӕр. Афтӕ мӕ йӕхӕдӕг ӕз зонут Геннадий пациенты. Авдаздзыдӕй систӕм олимпион кады грамотатимӕ ам дӕр, Гуырдзыстоны дӕр. Мӕ гыццылӕй фӕстӕмӕ дӕр ӕвзӕгъд уыди уыцы хъуыддагмӕ. Ма афтӕ рауади мӕ уыцы рӕстӕджы фӕсивӕдӕн нӕ зонынц, фӕлӕ мах кар адӕм ма хъуыды кӕнынц. Клубы кусджытӕн уыди сӕхи пълан куыд фӕдзурынц уырыссӕгтӕ, афтӕ. Мӕ алы мӕй дӕр сын уыдис концерттӕ, хъуамӕ ххӕст кодтаиккой нӕмӕ гӕуӕмӕ сӕ арӕх иу цыдысты ардыгӕй ӕмӕ сӕ бафарстой, уыдис, нӕ уыдис, ӕмӕ иу махӕн кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, нӕ бинонтӕ иууылдӕр уыдыстӕм архайӕг. Уыдис рӕстӕг, ӕмӕ Гуырдзыстон тынг популярон уыди бинонтӕ. Ӕмӕ нӕм ӕрцыдысты Гуырдзыстонӕй. Мӕ, мӕ фыдӕн дзурынц, дӕ усы мыггагыл, дам, ныффыс дӕхи, мӕ мад имереттаг уыди гуырдзиаг. Мӕ, дам, Япония, зӕгъӕ, кӕдӕмдӕриддӕр, дам, мӕ фӕнды, уӕ бинонтӕ, дам, цӕудзысты уырдӕм. Кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, мӕ фыды чи зыдта, уый уырдыгӕй сӕ рарвыста. Кӕйдӕр загъта гыццылӕй фӕстӕмӕ, ӕцӕгӕн фынӕй дӕр уым кодтам, кафгӕ, заргӕ, алцыдӕр арызтам, ӕмӕ уыдон сты мӕ мысинӕгтӕ. Ӕстиуӕд нӕ уыдис нӕдӕр автобустӕ, нӕдӕр ницы, мӕ мӕнӕ бахатыр кӕн фосласӕн машинӕтӕ чи уыдысты, грузовиктӕ. Бортъавойтӕ сӕ хуыдтой, адоныл иуӕттӕ бабастам, мӕ уыдоныл хӕцыдыстӕм, кӕнӕ та-иу зыгуым ныккалдтой машинӕйы мидӕг, сывӕллӕтты иу сбадын кодтой, мӕ ацыдыстӕм хъӕуи-хъӕу концерттӕ дӕтгӕ, мӕ-иу куы фестӕм, нӕм уым сбадын кодтой, мӕ уым уыдыстӕм. Афтӕ тӕрвыстам нӕ бонтӕ. Циснари диссаджы ирд мысинӕгтӕ дын и, фӕлӕ мӕнмӕ гӕсгӕ адӕймагӕн ӕппӕты хуызджындӕр, хъӕлдзӕгдӕр ӕмӕ рӕсугъддӕр вӕййы йӕ сабидуг. Ӕмӕ уӕддӕр дӕ сабидугӕй ӕппӕты ирддӕр мысинаг иу. Мӕн афтӕ, мӕнӕ дын ныртӕккӕ загътон дӕ сабидуг, ӕмӕ виппайдӕй дӕ зӕрдыл ӕрбалӕууыд. Уыцы цау. Ӕз мӕ Гена, ме фсымӕр, фӕхуыдтой нӕ фестивалмӕ. Мӕн ауадзгӕ дӕр нӕ кодтой, уыдон ам гӕргыццӕтӕ мӕн ам цы хъуамӕ фенын кӕной. Мӕ Калакы сценӕмӕ куы рахызтыстӕм, уый ӕппӕт адӕм, уӕд сӕ сӕрыл хъилы слӕууыдысты. Уӕддӕр та дам ирӕттӕ сӕхи куы нӕ равдисой, дам сын ӕндӕр гӕнӕн нӕй. Кӕм дам ссардтой, цы гыццыл мурты мӕ дам сӕ сценӕмӕ ракодтой. Мӕ мах куы рацыдыстӕм сценӕмӕ, мӕ къӕхтӕ дӕр зыр-зыр кодтой, мӕ къухтӕ куыд, куыд ӕрбахаудтӕн нацийы сценӕмӕ, ой, ӕппӕт адӕм. Ай фыццаг мысинаг мӕнӕ куы схорзӕхджын кодтой, ӕппӕт адӕм цыдысты, арфӕтӕ нын кодтой, сӕ хъӕбысы нӕ фелвӕстой. Ам ноджы хуыздӕр, нӕ цинӕн кӕрон нал уыдис. Аргъ кодтой аивадӕн тынг, тынг аргъ ын уыдис. Мӕццӕгӕн афтӕ дӕр уымӕн уыдис, алцӕуыл дӕр цин уымӕн кодта. Дӕхӕдӕг ӕй загътай, дӕ чысылӕй фӕстӕмӕ сценӕйыл архайыс. Ӕз ӕй бамбӕрстон, уӕды рӕстӕджы хӕрзчысыл ма кодта, уӕд аскъуыддзаг и дӕ цардвӕндаджы хъысмӕт. Фӕлӕ уӕддӕр театр цӕмӕн? Куыд зоныс, вести арӕх цыдысты нӕ театры кусджытӕ. Мӕ Таугазты Гаврил куы рцыди спектаклимӕ, уӕд-иу тӕхуды кодтон, тӕхуды. Хай мӕ царды махмӕ уыдысты иу иннӕ, фӕлӕ хай мӕ сценӕ къулисат фӕстӕдӕр гыццылимӕ куы абадин, мӕ куы аныхӕстӕ кӕнин. Мӕ мамонд афтӕ рауади, цӕгӕдӕр мӕ куы сыстырдӕн, куы фӕдӕн, уӕд мӕ цӕттӕ кодта Гаврил Таугазты. Ӕртӕрухсагад, ӕнахуыр адӕймаг, ӕнахуыр рӕвдауӕг, зондджын, алцыдӕр дын амыдта, куыд цӕуын хъӕуы, куыд дзурын хъӕуы, куыд фездӕхын хъӕуы, алцыдӕр. Мӕ ӕз уымӕй дӕн тынг стыр бузныг. Мӕ ма уыди иу тъехты Зауыр зарӕггӕнӕг, уыдон та хоры зарыдысты. Мӕ уыдонӕй цӕвиттон истон, цыдӕр нӕлгоймӕгтӕ фӕлгӕнцтӕ тынгдӕр уарзтон. Ӕвӕццӕгӕн хӕуит хӕдӕрсти ӕвӕццӕгӕн дӕ туджы куы уа. Хӕдзары дзаг ӕмӕ фыдыхо дӕр актрисӕ уыди, ам нӕхи театры фӕкуыста. Стеф, Надя Буценты, Иринали. Тбилисмӕ ӕрвыстой мӕ куы фӕци ахуырад, чындзасти мӕ нал бауагътой кусы, фӕлӕ уым куыста цы адӕмон театры. Киноты дӕр хъазыди сӕхи эпизодтӕ уыдысты, фӕлӕ дӕр хъазыди. Ӕнтыстытӕ йын уыдис. Ӕмбисонд аргъау уыди нӕ театры аргъау Туаты Дауытӕн. Мӕ хӕм фаззӕттыл цӕуы, гуырдзиӕгтӕ мӕ ирӕттыл цӕуы пьесӕ. Мӕ Турк мацыст мӕ Туркы, мӕ нацы чызг уыди, туркаг чызг, кӕцыйы бауарзта нӕхи ирон лӕппу. Мӕ ахӕм заманай кӕфтытӕ гыццыл ма уыдтӕн, мӕ тынг абон дӕр мӕ цӕсты раз лӕууы. Нахуыр диссаджы спектакль уыди, нахуыр. Хъайырты Владимир, Владимир Смирнов, Коняев, Петрова. Куыд бандӕвтой ацы диссаджы курдиатджын гоймӕгтӕ ӕвзонг чызгыл, ӕвзонг актрисӕйыл? Ой, нахуыр цӕгат цымыдисон уыдис, уымӕн мӕ нӕ курсы иумӕ ссӕдз уыдыстӕм, мӕ се ппӕтӕй гыццылдӕр уыдтӕн ӕз ростӕй дӕр, азтӕй дӕр, карӕй дӕр. Мӕстӕй цъинагайраг чызг ӕвиппайды Мӕскуыйы смидӕг уыцы стыр горӕт уый ӕппӕт адӕмы хсӕн. Стӕй дзы тынг бирӕ студиятӕ уыдис, туркментӕ, якуттӕ, бирӕ ма дзы чи нӕ уыди. Мӕ се хсӕн кӕд гыццылӕй фӕстӕмӕ цинал уыдтӕн, дӕр се хсӕн афтӕ бакъуылымпы дӕн мӕ цыдӕрхуызӕн бакъуркъотӕ дӕн, загъдау мӕ змӕлын дӕр нӕ уӕндыдтӕн. Мӕ майор алыхатт дӕр Коняев йӕхӕдӕг актер уыдис мӕ тынг мӕ-иу рӕвдыдта ма йын дзырдта, тыхсгӕ ма кӕ, мӕ этюдтӕ куы арызтам, мӕ этюдты рӕстӕджы дӕр-иу баргъӕвстӕн. Стӕй ацыдтӕн, мӕ фӕкуыдтон мӕхицӕн, мӕ та мӕ майор ӕрбацыдис мӕ афтӕ, зӕгъ-ма, дам, нӕ, цы дам означать кӕны циснари. Мӕ похожая на небо, небесное, афтӕ та мӕ хуыдтой, афтӕ кӕсыс там, мӕ дам ды таспадтӕн, ам дӕхицӕн кӕуынӕй марыс. Мӕм стыр поддержка уыди Коняев. Куыд фӕдзурмӕ фыдылӕггад дӕр дзодис, куыд адӕймаг, афтӕ дӕр иннӕтӕ уӕддӕр профессортӕ уыдысты мӕ куыддӕр педагог дӕн, руководитель дӕн, мӕ ӕндӕрхуызон сын уыдис. Ӕз уыцы рӕстӕджы мах нӕхӕдӕг авд чызг уыдыстӕм, иннӕтӕ лӕппутӕ мӕ нӕхи ансамбль дӕр сарӕзтам. Мӕнӕ уым дӕр разӕнгард кодта. Афтӕ, афтӕ нӕ хынджылӕг кодта. Адӕм, дам, уже мӕцӕн смах, дам, ма маймулитау, дам, иу виет бындӕр ӕрцыдысты, тундӕр, дам, нӕ. Ӕстӕй куы радтам экзаментӕ, уӕд-иу ӕмбисондӕн баззадысты, уыйгӕнӕн куыд и, адонмӕ, дам, кастыстӕм, ницы, дам, арӕзтой, сӕхи, дам, афтӕ не вдыстой, мӕ, дам, ерынцытӕ кӕнынц, бакӕсут. Сӕрбахъуыды рӕстӕджы. Сӕрбахъуыды рӕстӕджы, хо. Хай уыди диссаг, мӕ Хъайырты Володя Тауита нӕхи уый фӕстӕдӕр кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, уырдӕм дӕр нӕм-иу ныццыдис. Иугӕйттӕ-иу нӕ не взагыл куыста, нӕ дзырдтыл-иу куыста, нӕ техникӕйыл куыста. Мӕ-иу куы рцыдыстӕм, уӕд дыууӕ хойы сӕвӕрдта. Мӕ кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, кӕстӕр хо уыдтӕн. Мӕ мысинӕгтӕй сӕ ирддӕр хауы-иу мӕ цалдӕр уыдыстӕм дублертӕ спектаклы мидӕг. Мӕ ӕз куы ахъазыдтӕн, Спектакль фӕци мӕ Мелитон Нафитӕ ӕддейӕ нӕзыты был лӕууыдысты мӕ куы рахызтӕн, ӕд мӕм бацыдысты мӕ мын Нафи тынг бирӕ фӕхъӕбыстӕ кодта. О, быценон дӕ мӕрдтӕм фесӕфа дӕуӕн, ӕз дам бирӕ цӕттӕ федтон, фӕлӕ дам дзы дӕ хуызӕн ӕддӕр нӕй. Дам фидар у мӕ чызг, дам бакӕуайы, вайы тынг ӕхсызгон, куыд уыди зоныс, мах куы рцыдыстӕм. Уӕд-иу нӕ каблуктыл-иу нӕ бон нӕ уыди мӕ гуыпп-гуыпгӕнгӕ рацыдаиккам, нӕ къахфындзтыл-иу цыдыстӕм, цӕмӕй Таугазты Гаврил ма фехъуса Цхуырбаты Барис, афтӕ ма зӕгъай, куыд ын ӕфсӕрмӕй, куыд къӕйных чызг у, куыд у. Ницӕй тыххӕй нӕхи-иу афтӕ дардтам, сӕ цуры дӕр-иу бадтыстӕм. Ӕвӕццӕгӕн, цыма зӕххон хуыцӕуттӕ. Нӕ, мӕнгӕй, мах сӕ афтӕ хуыдтам, дӕхи загъд куыд зӕххон, и нӕ уымӕн барынмӕ. Махӕн уыдон уыдысты, нӕ зонын, зӕххон хуыцӕуттӕ, нӕ, махӕн афтӕ уыдысты. Мӕ ӕвӕццӕгӕн уымӕн дӕр стыр ахъаз и, хистӕр куы уа ахӕм, ӕвӕццӕгӕн ӕд кӕстӕр дӕр ӕндӕрхуызон хъомау гыццыл. Ӕмӕ дон стыр зынаргъ мысинӕгтӕ сты, зынаргъ тынг. Фӕлӕ-иу сӕм бацыдтӕ ӕмӕ сӕ-иу сӕм бафарстай кӕнӕ ирон цардӕй, кӕнӕ ирон ницӕй тыххӕй дын нӕ бавгъау кодтаиккой, сбадынтӕ кодтаиккой, куыд сывӕллон, афтӕ дын алцыдӕр радзырдтаиккой. Ӕмӕ та уӕддӕр уыцы рӕстӕджытӕм Арбузовы «Иркутская история», Шекспиры «Ричард Третий», Островскийы «Доходное место», Кальдероны «Дама-невидимка». Ацы пьесӕтӕ дын бантыст равдисын ирдӕй ӕмӕ ӕрттивгӕйӕ диссаджы фӕлгӕнцтӕ. Ӕгӕрыстӕмӕй ма дзы нӕлгоймаджы рольты дӕр ахъазыдтӕ. Ӕмӕ дзы уӕддӕр дӕ зӕрдӕмӕ ӕввахсдӕр кӕцы фӕлгонц у Циснари? Иркутская история нӕ ныффаг кодтой, кӕй зӕгъын хъӕуы, дзы уыди гыццыл ролтӕ, дӕсӕм къласы ахуыргӕнинаг, Антошка, гыццыл лӕппу. Мӕнмӕ гӕсгӕ чызджы ролы дӕр хъазыдта мӕ лӕппу. Мӕ дзы уыдис Сердюк дзы уыдис имӕ йӕ фыццаг ус хӕсты заманы, мӕ дыккаг ус та Ерыны цард. Ма афтӕ рауади мӕ куыд гыццыл, гыццыл уыдтӕн ӕнӕ цуыдтӕн. Мӕ мын Антошкайы роль дӕр радтой. Скодтой мыл парик, къӕбӕлдзыг мӕ цӕгӕ лӕппуйы хуызӕн гыццыл лӕппуимӕ лӕппутӕ худӕгӕй мардысты. Нӕ дӕр нӕ лӕппутӕ уыдысты 2 метртӕ, мӕ сын мын хайӕгтӕ уыдтӕн, цастӕйӕгтӕ. Мӕ хынджылӕг кодтой. Мӕ агуырдтон, цӕмӕй уыцы гыццыл лӕппуйы характеры ссарон, ӕддӕр чызг чызг у, лӕппу лӕппу у. Мӕ растӕн уынгмӕ мӕ гыццыл лӕппутӕм кастӕн, сӕхи куыд дарынц, куыдӕй, куыдӕй ахъазон, куыдӕй саразон. Иннӕ та уыди дӕсӕм къласы ахуыргӕнинаг, йе фсымӕрмӕ ӕрцыди бонмӕ. Уым куыста мӕ ӕрцыдис. Мӕ уыцы дӕсӕм къласы ахуыргӕнинаг дӕр куыд цин кодта, куыд уыдта, стройкӕйы куыд кусынц ӕвзонг фӕсивӕд. Хӕуи хъуамӕ радтаин адӕмӕн, фенын нӕ кодтаин, куыд уыди иуӕд рӕстӕджы гыццыл ӕстырӕй куыд бырстой Целинамӕ, стройкӕтӕм, БАМмӕ, кусынмӕ. Ӕмӕ ауцы гыццыл чызг ӕсте уырдгӕ куы рыздӕхт йӕхимӕ, уӕд куыд дзырдта адӕмӕн, йӕхи къласы сывӕллӕттӕн, йӕ цахъхъӕнтӕн, хауи хъуамӕ радӕттай мӕ адӕм хъуамӕ бамбӕрстаиккой, мӕ тынг вазыгджын ролтӕ уыдысты. Мӕ куыд мӕ бон уыди, афтӕ сӕ сарӕзтон. Ӕсте уыцы рӕстӕджы уыцы роль куы хъазыдтӕн, уӕд ма мӕхимӕ дӕр киностудияйы уыдис режиссер ӕрбацыди Казахфильмӕй. Мӕ мын предлагать кодта, цӕмӕй ахъазтаин. Гуырдзыстоны уыдысты, мӕ не ссардтой актриса. Цӕмӕндӕр мӕ стӕй махмӕ ӕрбацыдысты. Мӕн загътой ӕртӕ нӕм ахӕм чызгимӕ. Целинайы хъуамӕ хъазыдаиккой алы нацийӕ дӕр иу адӕймаг. Мӕ равзӕрстой мӕн сценарий дӕр мӕм радтой алцыдӕр. Мӕнӕ дам все, уже фембӕлдтӕн режиссеримӕ, куыддӕр ӕнӕ базыдта. Нӕ худруг уӕд сӕррайы, Биченова выбирай. Кӕнӕ ахуыр, кӕнӕ та уый нӕ науагътой. Иу эпизодмӕ дӕр нӕ цымӕ науагътой. Уым, дам, ныштампыдзысут, а потом как нам с вами работать, афтӕ дзырдтой, цӕмӕ нӕ науагътой, даже массовкӕтӕм дӕр нӕ науагътой. Калдерон дӕр афтӕ, фӕлӕ сами адджындӕр мын уыдис доходное место Островскийӕн тынг цыдӕр царды мидӕг мӕхи хуызӕнгонд фӕлгонц уыди. Мӕ мын тынг адджын уыдис, мӕ тынг ӕнувыд уыдтӕн уыцы фӕлгонцыл. Уайгӕ дӕр мын ракодта, ахуыргӕнджытӕ дӕр тынг уыдысты. Уымӕ мӕ Смирнов йӕхӕдӕг Иркутская история сӕвӕрдта, Хай Петрова сӕвӕрдта, мӕнӕ Хефиста сӕвӕрдта Ричард Трети. Уыцы Ричард Трети дӕр баззадис ӕмбисондӕн Мӕскуыйы, уымӕ мӕ сӕм ахӕм нӕ никуы нӕдӕр ахуыры рӕстӕджы, нӕдӕр стыр театрты постановкӕтӕ куы уыди, уӕд. Казевмӕ Таугазты Гаврилӕн йӕхи лӕппу Пусикӕ хъазыдис нахуыр. Нахуыр хъазтӕ кодта, хуызӕн ӕцӕгӕн дыккаг уже ничего хъаздзӕнис. Ӕз хъазыдыстӕм филиалы, Мали театрӕн йӕ филиалы. Мӕ цӕмӕй Мали театры сценӕмӕ рахизай, мӕ дӕ дипломон спектакль ахъазай. Уыцы рӕстӕджы тынг арӕх уыди фӕсивӕдӕн молодежный фестивалтӕ дӕр. Мӕ ма мӕнӕн уыцы амонд ма мӕ уыдис, мӕ ирон ансамблы кафыдтӕн мӕ уыдис стыр театры сценӕйыл фестивал, кӕцӕй дзы нӕ уыди къуппайӕ ӕмӕ кӕцӕй ӕнӕхъӕн заграница адӕм иуылдӕр уым уыдысты. Мӕ мах дӕр кафыдыстӕм. Иу кафтмӕ дзы соло зыдтам, мӕ иу куы рацыдтӕн мын афтӕ, уый гӕнӕн куыд и мӕ Большой театры сценӕйыл мах кафынмӕ рахызтыстӕм, уый уыди сенсация. Нӕхи дӕр нӕ уырныдта, абон дӕр мын нӕ уырны, ӕмӕ кӕддӕр уым уыдтӕн, Мали театры сценӕйыл мӕ уым. Циснари, ныртӕккӕ арӕх фехъусӕм, мӕнӕ ма, дам, 10 азы размӕ дӕр театрдзаутӕн бынтон ӕндӕр ахаст уыди спектакльтӕм, актертӕм. Ӕмӕ уӕд, дӕумӕ гӕсгӕ, фӕивта нӕ театрдзау, хуссарирыстойнаг театрдзау? Фӕивта, тынг фӕивта, мӕнмӕ куыд уыдзоныс, дуг ивы, афтӕ нӕ Иры мах арӕх фӕдзурӕм, мах рӕстӕджы афтӕ уыди, мӕ сом та ацы фӕсивӕд дзурдзысты, уыдон рӕстӕджы куыд уыди. Фӕлӕ мах уый тыххӕй нӕ дзурӕм, мӕ мах рӕстӕджы хорзӕй цы уыди, уый дын дзурӕм, ӕмӕ дзы дӕхицӕн цыдӕр айс, бахъуыдыйӕ кӕн. Абоны фӕсивӕд, абон бынтон ӕндӕр у, абон нӕм ахӕм рӕсугъд, ахӕм фӕсивӕд ис, мӕ мачи дзурӕт, афтӕ нӕ фӕсивӕд нӕ, нӕ тынг хорз фӕсивӕд нӕм ис. Иу дугӕй иннӕ дугмӕ куыд хизӕм, афтӕ алцыдӕр ивы, цард дӕр, ахастытӕ дӕр. Бинонты хсӕн дӕр. Циснари, мӕнӕ ӕвзонг актрисӕ кӕнӕ актер. Ӕмӕ йын хъуамӕ цавӕрдӕр фиппаинаг зӕгъай, кӕмдӕр ын хъуамӕ уайдзӕф дӕр бакӕнай, мӕнӕ ам дӕ фезмӕлд раст нӕ уыди, уӕд дӕм байхъусынц ӕви дӕм фӕхъыг вӕййынц? Хъусгӕ мӕм бакӕнын байдайынц, фӕлӕ лӕг фӕхаты, мӕн тынг ӕхсызгон дӕр нӕ вӕййы. Мӕ дзы хауцыдис, уымӕн ӕмӕ мах куы рцыдыстӕм, уӕд-иу наоборот мах-иу балыгъдыстӕм, мӕ Гаврилмӕ бацыдтӕм, афтӕ мӕ Гаврил Даниличмӕ мӕнӕ уыцы рӕстӕджы мӕнӕ куы хыл кодтой, уӕд ӕз афтӕ куы саразон, ӕд афтӕ раст уыдзӕни, афтӕ о дӕ нывонд, о, афтӕ хорз хъуыды кӕныс, афтӕ хъуамӕ. Ерысын куы амонай, то вроде бы мӕн афтӕ не рткӕныс, сӕ дӕм хъусынц, фӕлӕ сӕ хъуыды мидӕг тандӕри. Уымӕ ды дзур, ӕз куыд мӕ фӕнды. Уадз мӕ хъусгӕ дӕр кӕнӕт, мӕ чи зоны исты бахъуыды кӕной. Дӕра сахаст ирон дарӕсы мидӕг айразмӕ чындзтӕ сӕ дзыккутӕ ӕддӕмӕ раппӕрстой афтӕ мӕн ардӕм. Афтӕ мӕ рацыдысты, сӕхи рӕсугъд кӕнынмӕ загътой, зӕгъӕд, ирон чындзытӕ сӕ дзыккутӕ размӕ никуы ӕппӕрстой, сӕ дзыккутӕ алхатт дӕр вӕййынц фӕстийӕ. Сраст сын сӕ кодтон. Ӕддӕр ӕстиацыдысты мӕ къулисаты иу дыууӕ чызгӕ размӕ та сӕ дзыккутӕ размӕ раппӕрстой. Ӕз сӕ тыххӕй дзурын, хъусынц, ис нӕм, куыд нӕ дзурын. Уымӕн ма ирон спектаклы куы хъазай махӕн мӕрдты рухсаггад Милс, райсомӕй изӕрмӕ нӕ ӕрмӕст уӕрдӕм рацубус кӕнын кодта, цӕмӕй раст цӕуай. Мӕ ирын нӕ фӕсивӕд афтӕ сахуырста бынтыл мӕ рӕстмӕ цӕуын дӕр нӕ зонынц, сценӕ нӕ царды дӕр. Скӕнсыл къаблуктӕ мӕ куыд цӕуынц, уымӕ бакӕс. Мӕ уыдӕттӕ кӕнын, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, мӕнӕн хъӕуы мӕ сӕ нӕй ничи, чи сын бацамона. Сӕхи куыддӕр иу дугӕй иннӕ дугмӕ хъуамӕ рахӕссай уыцы культурӕ, уыцы дӕсныйад рахӕссай, цӕмӕй йӕ ды дарддӕр адӕттай, уӕдӕ куыд? Уӕдӕ куыд? Ӕз мӕн абон ирон кӕлмӕрзӕн ӕрбакодтон, зӕгъӕн, ӕрхъуыдыйӕ кӕнӕм ӕмӕ нахӕм кӕлмӕрзӕнтӕ дардтой кӕддӕр. Мӕ тынг адджын у, тынг дзӕбӕх у. Ӕмӕ фидаугӕ дӕр куыд кӕны? Адӕймагӕн мӕнӕ цыма ӕцӕгӕй мӕнӕ уыцы дугмӕ ацыдтӕ мӕ хъуамӕ дӕхи дӕр афтӕ дарай, уымӕн мӕ уыцы дарӕсы мидӕг дӕхи афтӕ нӕ дардтай, серын куыд дарынц. Мӕ уыдӕттӕ нӕмӕнгӕ хъӕуы. Ӕз зонгӕ дӕр исты куы фенын, уӕд ӕз бацӕуын мӕ фиппаинаг нӕмӕнгӕ зӕгъын пайдан, раст нӕ дӕ. Мӕ мӕм хыл кӕнын пайдан, цомӕ дам, нӕ, иу хатт куы зӕгъай, дыууӕ хатт уый гӕнӕн нӕй, мӕ дӕм ма байхъуса. Хистӕртӕ бирӕ цӕуы. Мӕн алчидӕр афтӕ куы хъуыды кӕнид, ма алы цы скъолаты дӕр мӕ кӕмфӕнды дӕр ма алы Черменмӕ бацыдтӕ, залы бадыс, нӕ? Джинстӕ, ботастӕ, спортивнитӕ, нӕ? Гыццыл хъуамӕ ӕрцахуыр адӕм, мӕ театрмӕ нӕй гӕнӕн джинстӕ, хо, фӕлӕ спортивнитӕ мӕтты цӕуӕн нӕй. Дӕ гуыбын ардгӕ дӕлӕмӕ зыны, мӕ ӕрбацыдтӕ семичка хӕргӕ, кӕнӕ мӕнӕ кинотӕм кӕсынц, мӕ уым цӕуынц. Уыдон сӕ фӕнды рахӕссын ардӕм, мӕ уый нӕй, рӕсугъд нӕ, афтӕ нӕй гӕнӕн. Мӕ уыдӕттӕ хъуамӕ ӕмбарой. Иу рӕстӕджы кӕд ахъуыды кӕныс хӕсты фӕстӕ-иу нӕ бӕллиц уыди, тӕхуды нӕ лӕппуты мадам костюмты куы фениккам, иуылдӕр дам войны пысултӕ сты мӕ мадам сӕ куы фениккам. Дӕ ныхас афтӕ рауад, ӕмӕ ды театры кусгӕ нӕ кӕныс, фӕлӕ дзы кӕныс цӕргӕ. Ӕмӕ сылгоймагӕн та йӕ куыстытӕн нымӕц дӕр нӕй, Ӕмӕ мӕ зӕрдыл ӕрбалӕууыд, мӕнӕн ам хӕрзӕрӕджы уыд дӕ дзӕнӕттаг ӕфсымӕры бинойнаг Тедеты Валя, ӕмӕ уый дӕр бирӕ азты иумӕ Геннадиимӕ фӕкуыстой Симды. Уымӕ дӕр радтон ацы фарст, зӕгъын, гастролты-иу уыдыстут, дӕхӕдӕг дӕр куыннӕ уыдаис гастролты. Ӕмӕ уӕд куыд ӕххӕссы сылгоймаг, уый ма афтӕ дӕр бакодта, ме фсин, дам, уынгӕджы уыди, мӕ сывӕллӕтты, дам, уымӕ фӕуагътон. Дӕумӕ дӕр сӕ куыннӕ фӕуагътаид. Ӕмӕ уӕд дӕхӕдӕг сӕрмагондӕй уыцы гуырахстджын хъуыддагыл куыд ӕххӕссыс хӕдзарон митӕ, хъӕбултӕ, дӕ хъӕбулы хъӕбултӕ ӕмӕ куыст, театры цард? Ринӕ диссагдӕр хӕуи у. Мӕ уӕды рӕстӕджы Кӕнӕ дын дӕ бинойнаг дӕ ных никуы бакъуырдта, уый бӕсты ма мӕнӕ ӕрбадмӕ Куыд зоныс, бинонтӕ дӕр дын хистӕртӕ дзы дзӕбӕх куы уайа. Мӕнӕн ме фсинмӕ сӕрмагонд ӕмӕ хицау Тедетӕ Уастырджи хуыдтой сӕхи Уастырджи. Тынг мын ӕххуыс кодта. Ӕз те ахӕм рӕстӕг уыди мӕ алцӕмӕ дӕр рӕхсыстӕм, алцыдӕр нын йӕ бынаты уыди, сиры ницуал, ницуал нӕ бон у, рӕстӕг нын нал фаг кӕны, ницӕмӕ нал. Фӕлӕ йӕ фынӕй дӕр нӕ кодтам ӕрдӕгӕхсӕвтӕм. Дӕ хъуыддӕгтӕ фӕдӕ, стерай, стерол, ӕркӕсӕм. Сахуыр ӕй кӕн, уый дӕр ма хъуамӕ сахуыр кӕнай. Ам дӕ фсини хицау дӕр Кӕм дӕм уазӕг бацыдаид? Уазӕгы кой нӕ кӕнын, уазӕгджын тынг уыдыстӕм, ам дӕр мӕ хъӕуты дӕр тынг уазӕгджын уыдыстӕм. Мӕ-иу афтӕ уыдис, зыдтам ӕз сӕ ничи сараздзӕни нӕхи йеддӕмӕ. Мӕ-иу нын уыди афтӕ. Лауреатство мын радтой, мӕнӕн калакӕ корреспондент дӕр цыдысты. Мӕ хъӕр кӕнынц махмӕ мидӕмӕ. Мӕм ӕз ракастӕн мӕ ед рӕстӕг уыди, пъамидорты рӕстӕг уыдис, мӕ мӕ къухтӕ цъӕфӕйдзӕгтӕ еттӕ сагътон. Мӕ сӕ мӕ афтӕ рахызтӕн цъӕфӕйдзӕгтӕ. Мӕ мӕ фӕрсынц ам дам, циснарадам нӕ хъӕуы. Мӕ зӕгъын ӕз дӕн, ды дам нӕ, нӕ, быценты циснарадам нӕ хъӕуы. Мӕ зӕгъын ӕз дӕн. Ахӕм диссаг сӕ фӕкаст, йӕ бадон дӕр ахуыр сты, дӕр хуызон сты, мӕ хурудонӕн алцыдӕр мӕнӕ пандусыл. Фӕлӕ махӕн кӕм уыдис, мӕ куы бацыст, мӕ куы федтой, уӕд сӕ сӕ ныххӕцыст. Кӕд дам, мадам, куыд успеват кӕныс, куыд дам, сӕм мах афтӕ стӕм, афтӕ ахуыр стӕм, алцыдӕр нӕхӕдӕг къуымаразӕн фӕрсырдгӕнӕн ничи баххуыс кӕндзӕни. Мӕ зӕйт хӕдзурын мӕ мын хистӕртӕ уыди дзӕбӕх, ӕз-иу мӕ сывӕллон дӕр мӕ хицауӕн фӕуагътон авдӕны, мӕ иу лӕгд радтон спектаклмӕ часмӕ часӕй ралыгътӕн фӕстӕмӕ ситай. Мӕн афтӕ, мӕн ахӕм цард уыдис. Алцыдӕр нын уыдис егаччы. Цӕхӕрадон дӕр, хӕдзар дӕр, хӕстӕджытӕ дӕр, зӕрӕдтӕ дӕр, алцыдӕр нын уыди егаччы. Иу адӕймаг дӕр, мӕ бинонты рдыгӕй иу адӕймаг дӕр афтӕ нӕ зӕгъдзӕни, мӕнӕ нӕм цыдӕр гаур ӕрхаудта мӕ, нӕ схӕццӕ кодта, мӕнӕ цард ахӕм у. Сӕрыстыр мӕ уыдысты, мӕ хицау сӕрмагондӕй. Мӕ мӕгуыр комардийӕ даса триуазӕн афтӕ ацы чызгы тыххӕй мӕ дам мӕн тыххӕй дыууӕ дзӕбӕх ныхасы зӕгъ, куыд ам амӕлон ӕд. Мӕ куы рахаст, уӕд аса триуаз ралӕуди мӕ дзуры мӕсти афтӕ, уымӕн ахӕм чындз исы, мӕ афтӕ цӕр, уфтӕ цӕр, мӕ мӕлӕг бацыдис, уфтӕ. Реуаз, Ебе чындз дам намарди, нӕй хӕдӕг дам амарди, мӕ ма дам ӕй тыххӕй дыууӕ ныхасы ракӕн. Ӕз сӕ тыххӕй дзурын, хистӕртӕ ноджы мыл нӕ куы загътон ӕртӕ бон бирӕ хистӕр у, мӕ кӕстӕры дӕр ӕфхӕрын мӕн дӕр ницы куыст кӕны. Мӕнӕн ӕндӕр уӕздан, тынг уӕздан бинонтӕ уыди. Циснари дӕ бинонтӕ, дӕ хъӕбулты кой ракодтам ӕмӕ мӕ зӕрдыл иу цавӕр балӕууыд. Афтӕ рауад ӕмӕ дӕ хъӕбулы хъӕбул Лиза уыд махуыргӕнинаг. Ӕмӕ фыццаг къласы куы уыдысты, уӕд сӕ фарстон, фыццаг къласонты фарстон, чи дӕ фӕнды суӕвын фидӕны. Ӕмӕ мын Лиза хъуыды дӕр нӕ кодта, афтӕмӕй мӕн фӕнды суӕвын актеркӕ. Ӕмӕ уӕд йӕ нанайы бафӕндид, цӕмӕй йӕ хъӕбулы хъӕбултӕ исчи актеркӕ кӕнӕ актер суа. Ерын сын ахӕм иттӕ фадӕттӕ нӕ адӕмӕн, не взонг фӕсивӕдӕн. Мӕ нӕ театрмӕ куы бакӕсай, уӕд алкӕмӕн дӕр йӕхи гримерка. Мах рӕстӕгӕн дӕр уыди, мах бацыдыстӕм уыцы театры, ныссалдыстӕм, свечкаты рухсытӕм чи хъазыди мӕ спектаклтӕ чи уагъта, уыдон цардмӕ абоны цард иу. Мӕ тынг тырны, мӕ пысултӕ мын иу скодта, гримтӕйттӕ нал ныууагъта, постоянно бавӕрдта мӕн уыцы мод ӕвдисын. Тынг, тынг тырныдта, тынг ӕй фӕндыди. Стӕй-иу ӕмдзӕвгӕтӕ куы ахуыр кодта, уӕд-иу раст дзӕбӕх-иу сахуыр кодта ӕмӕ мӕ нӕ фӕндыди мӕ бавнӕлдта, зӕгъын, гыццыл растдӕр уа. Мӕ стӕй уже амондзынӕн, куыд хъӕуы дзурын мӕ цы хъӕуы, фӕлӕ аивӕрзти къухӕй алыгъди. Мӕ, мӕ, фӕлӕ нӕ уый нӕ, нӕ мӕ бафӕндид, мӕ цӕмӕн нӕ зоныс, тынг зын куыст у. Тынг зын куыст у мӕнмӕ. Аивадӕн нӕдӕр чызгӕн, нӕдӕр лӕппуӕн у мӕнмӕ. Аивады куы кусай, уӕд дӕхи хъуамӕ аивадӕн снывонд кӕнай. Нӕй дзы гӕнӕн, мӕн куыд фӕнды, бинонтӕ дӕр мын, хӕдзар дӕр мын, сывӕллӕттӕ, сывӕллӕттӕ, сывӕллӕттӕ. Афтӕ нӕй. Уымӕн мӕ дӕ цард ӕхсӕвӕй бонӕй репетициаты дӕ. Кӕцӕйдӕр цыдӕр туно кӕна. Хо, фӕлӕ мах уӕддӕр иует кодтам надӕммӕ, уый дӕр саразӕм, уый дӕр саразӕм. Мӕ стекӕс ма адӕм хсӕвы фарасахатыл адӕм иуылдӕр кӕнынц фынӕй, сӕ хъӕбултӕ сӕ хъӕбыс афтӕмӕй. Мах та уыцафон иуӕндӕс дуадӕс сахатыл, куы дыууӕ сахатыл ӕрцӕм уалӕ кӕцӕйдӕр въездӕй. Мӕ хауцы царды тыххӕй дзурын зын кӕй у, уымӕн. Фӕлӕ сӕ нӕ басӕтдзынӕ. Ӕз сӕ састон, фӕлӕ сӕ дӕр нӕ басастӕн. Гыццылӕй сын хонгӕ кафын дӕр никуы бацамыдтон, зӕн искусствомӕ ввахсмӕ бацӕуй, фӕлӕ дӕр уым сты. Стӕй дын куы уа, куы рахӕсса ӕрдзӕй, уӕд та чи дӕ бакъуылымпы кӕндзӕни. Фӕлӕ нахуыр зын куыст у. Афтӕ мах бацӕуӕм цы ӕхцондзинад исӕм адӕмы хъазты, фӕлӕ уыцы хъазты фӕстӕ цуйы мах нӕ зонӕм. Арӕх фехъусӕм, сылгоймаджы амондӕй хайджын у. Нӕ зонын, фӕлӕ ӕз никуы фехъуыстон, нӕлгоймаджы амондӕй хайджын у. Ӕмӕ дӕхи сӕрмагонд хъуыды цӕмӕй хицӕн кӕны нӕлгоймаджы амонд сылгоймаджы амондӕй? Кӕс ма, сылгоймаг афтӕ куы ахъуыды кӕнӕм, абон дӕр мӕ, знон дӕр мӕ раздӕр алхатт дӕр иу сылгоймагыл уыди удсуӕз, бинонты уӕз. Мӕ сылгоймаг алцӕуыл куыд хъуыды кӕны, нӕлгоймаг кӕй зӕгъын ӕй афтӕ нӕ хъӕуы. Бирӕ нӕлгоймаг у мӕ емыз дӕр бахӕссы мӕ сӕ баппары мӕ сын цыфӕндӕр кӕн, фӕлӕ Сывӕллӕттӕ куы хъомыл кӕна, уыдон цас цыдӕртӕ хъӕуы, уыдон нӕ зонынц. Ӕз сӕ цӕттӕ кӕнын хъӕуы, уырдӕм сӕрвитын хъӕуы, стӕй ма сын саумонд агурын хъӕуы. Мӕ нӕлгоймаг къуырццафонмӕ куы рцӕуын байдайа мӕ куы зӕгъынц, мӕнӕ уӕд кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, уый сӕры хицау у, хӕдзары хицау у, уый бӕрн у. Фӕлӕ сылгоймаг зӕндджын куы уа, барон куы уа, уӕд рамбулдзӕни тынг бирӕ. Йӕ хъармдзинад дӕр сылгоймаг хӕссы. Цӕмӕ фӕдзурын байдайӕм, сылгоймаг фарн дам фӕцӕуы, фарн фӕхӕссӕм. Уазӕгыл уый куыд фембӕла? Дӕ уазӕг ацӕудзӕни мӕ уый дзурдзӕни кӕмдӕр. Дӕ хъӕбултыл дӕр афтӕ кӕм вӕййынц, сӕ рӕвдауын дӕр хъӕуы хистӕртӕм аргъ сын кӕнын хъӕуы. Дӕ сывӕллон куы уына, йӕ хистӕртӕ сӕхи куыд дарынц, хыл кӕнынц ӕви дзӕбӕх сты, уӕд уыдӕттӕ ид кӕнынц ӕви. Циснари, мӕнӕ дӕм ныртӕккӕ телефонӕй куы рбадзуриккой мӕ дын зӕгъынц, ацы къуыри хъуамӕ уа, ды кӕм хъазыс, ахӕм спектакль, уӕд дӕ уӕд кӕцы спектаклӕй зӕгъис, уый иу фарст ӕмӕ цыдӕриддӕр рольтӕ ахъазыдтӕ сыххӕст кодтай, уыдонӕй ӕппӕты ввахсдӕр дӕ зӕрдӕмӕ кӕцы фӕлгонц у? Дыууӕ хойы, мӕ любовь, джаз, мӕ черт. Уӕддӕр та уымӕ рыздӕхтыстӕм. Уый нахуыр спектаклы дӕр нӕу мӕ мӕнӕ маднӕ куы дзырдтон, йӕ рӕстӕг ивта, дуг ивта. Мӕ Назаревич сӕвӕрдта цы спектакль, мӕ уыди ӕвзӕнгтӕ иуылдӕр. Не взонг фӕсивӕд дзы хъазыдысты. Мӕ цӕмӕндӕр рыбосимӕ мӕн акодта, мӕ йӕ студийӕн йӕд мӕнӕ музыкальный ахуыр кодтой. Уыдонимӕ мӕ сӕвӕрдта уыцы спектакль. Мӕн цы уыди, зоныс? Уыцы спектакль-иу куы цыди, уӕд-иу мӕнӕ театры бандӕтты хсӕн цы уыди проходтӕ, уыдон дӕр-иу уыдысты иууылдӕр идзаг. Хъыгагӕн, авд спектаклитӕ мӕнӕ дӕр расти. Ныцъӕл исын, фӕлӕ уже ӕндӕрхуызон. Кӕс фӕлхатгӕ дӕ хъуымӕ нал дзиувӕ кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы. Акъоскъатӕ-иу ныддӕрӕн кодтой. Ахӕм рӕстӕг уыди театры мӕ-иу лӕбурдтой адӕм мидӕмӕ лӕбурдтой, мӕ акъоскъатӕ ныддӕрӕн кодтой. Ахӕм цыд кодтой. Мӕ уыди фестивал Тбилисы, Киевы ӕрхастой ацы спектакль. Мӕ Назаревич специально кодта Тбилисмӕ. Федтам спектакль, мӕ мама Рыбакасимов афтӕ бакодта: ну вот, Сисуля, тебе сейчас сразу заслуженность надо давать. Адомӕ гӕсгӕ. Это хуыздӕр хъазыс, дзӕбӕхдӕр. Бонвӕрон та нын дзы уыди, йӕ бонвӕрон дыккаг бынат бацахста Гуырдзыстоны мидӕг. Махталӕмӕ чи уагъта республикӕ Гуырдзыстоны уыди мӕ хур. Мӕнӕн уыдон цагътой. Фыццаг бынат уый бацахста. Ӕз Гверцители, Бурчъанадзе, Саткилава уыдонимӕ райстам лауреат премии Ленинского комсомола Грузии. Мӕ уыцы лауреатство уыди куыд заслуженно ставтӕ. Фондз хсӕз азӕй раздӕр дӕн уже нал дӕттой заслуженность. Чи зоны, нӕ телекӕсджытӕй бирӕтӕ нӕ зонынц, Циснари канд актрисӕ нӕ, фӕлӕ ма у ӕвӕрӕг режиссер дӕр. Ӕмӕ зӕгъӕм дӕ бафарстой уӕддӕр, ӕвӕрӕг режиссер ӕви актрисӕ, уӕддӕр дын дзы уӕлдӕр къӕпхӕныл кӕцы професси у? Ӕнӕ кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, актрисӕ мӕ профессия уый у. Мӕ уыцы хъуыддагмӕ та рывнӕлдтон музыкалон ахуыргӕнӕндонмӕ мӕм куы фӕдзырдтой кусынмӕ, уӕд райдыдтон сывӕллӕттимӕ ӕвӕрын скъуыддзӕгтӕ. Ӕз тынг уарзын классикӕ. Мӕ классикӕ ӕвӕрдтон фыддӕр. Мӕ нӕхи адӕмы фӕхуыдтон театры кусджыты, Эвелинайты, Сосойты, мӕ сӕр растадон, дам, искӕцӕй, дам, сӕр кодтай. Ӕз ӕй тыххӕй дзурын. Нӕ фӕсивӕд тынг, тынг дӕсны фӕсивӕд нӕм ам дӕр, уым дӕр, зарӕггӕнджытӕ дӕр. Уыдон дӕр хоцӕнц, мастерство актер, сценречь, хореографи, алцыдӕр цӕуынц. Мӕ бакастӕн мӕ уырны сортӕ зарӕггӕнӕг у, мӕ бафӕндыди, цӕмӕй отрывокы мидӕг, скъуыддзаджы мидӕг бакӕнон, мӕ заргӕ дӕр кӕна, кафгӕ дӕр мӕ хъазгӕ дӕр. Мӕнӕ уыди Фатима, Гамлет, Мария Стюарт, алцыдӕр ӕвӕрдтон мӕ уыцы рӕсугъд хъӕлӕстимӕ куы райдыдтой дзурын. Стӕй Фатимӕ куы рацыдис мӕ цӕгӕй ирон, алцыдӕр йӕ фездӕхт, иуылдӕр афтӕ никӕцы скъуыддзаг нӕ рауагътон, цӕмӕй исчи афтӕ зӕгъа, ай сӕм афтӕ самадзӕй клубы, клубмӕ бацумӕ фен нӕ. Ӕз афтӕ нӕ дзурын, артистыты йӕнгтӕ ссыдысты, фӕлӕ уыдысты уыцы къӕпхӕны, кӕцы сӕм ӕмбӕлди. Мӕ кӕй зӕгъын нӕ хъӕуы, никуы дӕр зӕгъдзӕн, мӕнӕ режиссер куы нӕ. Ӕз дын мӕ хъуыдытӕ зӕгъдзынӕн, бацамондзынӕн дӕ зӕгъдзынӕн, уый куыд хъӕуы, хуыздӕр куыд у. Фӕлӕ ӕз дӕн актрисӕ. Мӕ мӕ куыст кӕндзынӕн. Алчидӕр куыст куы кӕнид, уӕд хорз цӕриккам, фӕлӕ хъыгагӕн нӕй. Бирӕ нӕм и ӕвзонг курдиатджын артисттӕ, нырма ахуыр дӕр чи кӕны, ахӕмтӕ, уый стыр ӕхсызгон хъуыддаг у. Фӕлӕ мӕм уымӕ гӕсгӕ фарс сывзӕрд Циснари. Мӕнӕ дӕ разы цалдӕр лӕппу ӕмӕ чызджы ахуыр кӕнынц, хъуамӕ фидӕны суой актертӕ. Ӕмӕ сӕ фӕлварыс. Ӕмӕ дзы иу репликӕ хъуамӕ рахиза ӕмӕ хӕлцы репликӕ зӕгъа. Ӕмӕ дӕхимӕ гӕсгӕ, цӕмӕ гӕсгӕ равзарис уӕддӕр уыцы чызджы кӕнӕ уыцы лӕппуйы? Иуылдӕр ӕй дзурынц иугъуызон. Мӕн афтӕ загъта. Алы режиссер нӕ фӕлӕ чи вӕры, уыцы спектакль у, скъуыддзаг у, этюд у, алкӕмӕн дӕр йӕхи хъуыды нӕ. Ермӕ нӕм дӕс лӕгы куы лӕууӕм, ӕз мӕ ды куы зӕгъӕм, адонӕй дам равзарут иу адӕймаг. Заргӕ дӕр кӕнынц, кафгӕ дӕр, дзургӕ дӕр. Ӕз равзардзӕн бынтон ӕндӕр, ды та бынтон ӕндӕры. Гӕнӕн нӕйтӕ поседой иу адӕймаг равзара, фӕлӕ мах цӕуынӕ. Махӕй ходзӕрды мидӕг техникали нӕ баст алы ныхас дӕр ул бирӕ кусӕм мах. Мӕ йӕ чидӕр куы зӕгъын байдауа, дӕ просто зӕгъы ныхас нӕ. Мӕ чидӕр та зӕгъы мӕн хардыгӕй, мӕ уж йӕ уыны сортӕ цӕттӕ артист уартӕ. Чидӕр ӕвиппайды зӕгъдзӕни, чидӕр та ахъуыды кӕндзӕни, къуымӕй хата цы дзуры, хай мӕсты фӕстӕ зӕгъдзӕни. Мах зонӕм, зӕгъдзӕн, дӕ тынг бирӕ уарзын, Арина. Нӕ, зӕгъдзӕн, дӕ тынг бирӕ уарз. Алыхуызонӕй гӕнӕн имӕ дӕ уыцы ныхасӕй маргӕ дӕр акӕна, гӕнӕн уыцы ныхасӕй дӕ рӕвдаугӕ дӕр бакӕна. Мӕ уымӕ гӕсгӕ афтӕ у. Уыны сӕ уартӕ цӕттӕ. Мӕнӕ гыццылтӕ дӕр, мӕнӕ гыццылтӕ куы дзурынц, дзӕвгӕтӕ дзурынц, дӕртӕ хъазынц. Циснаримӕ абоны фембӕлды сӕйрагдӕр фарс дӕ бӕллиц, дӕ фӕндиӕгтӕ ныридӕгӕн. Ис мӕм иу бӕллиц. Хъӕрӕй зӕгъон абон ам, Задалескаг нана. Кӕцы у мӕ бӕллиц, кӕцы мӕм у тынг ӕввахс мӕ удмӕ. Ӕхсӕвӕй-бон ӕрхъуыды кӕнын, фӕлӕ сценари ма ничи ныффыста. Махӕй зонӕм Галуанты Людӕ ныффыста дыгурон зонутӕ дыгурон нана, кӕцы хӕсты фӕстӕ ӕртымбыл кодта сывӕллӕттӕ, монголтӕ сӕ куы ныццагътой ирӕтты, уӕд мӕ сӕ кодта хъӕдмӕ, мӕ сӕ схъомыл кодта. Мӕ мӕ тынг рагӕй фӕнды, афтӕ ӕрхъуыды кӕндзӕн, тӕхуды стых ма куы ртымбыл кӕнин, тӕхуды исчи куы сывӕрид мӕ ма йӕ куы ахъазин. Кӕд ӕзӕни цӕудзӕн. Емӕ дӕ бӕллицтӕ къухы хорзӕй бафтӕд, дунескӕнӕг дӕ дӕ бинонтимӕ, дӕ хъӕбултимӕ дзӕбӕхӕй уадзӕт ӕмӕ ноджыдӕр дын цин кӕнӕм де сфӕлдыстадон архайдыл, ногдӕр рольтыл ӕмӕ дын бантысӕд Задӕлесчы нанайы роль дӕр сӕххӕст кӕнын. Стыр бузныг дын рӕстӕг кӕй ссардтай ӕмӕ нӕм кӕй фӕуазӕг дӕ, уый тыххӕй. Бузныг сымахӕн. Январы мӕй 1969 аз. Ӕстдӕсӕм январы уагъд ӕрцыдис облӕххӕсткомы сессийы Ширан кодта йӕ сӕрдар, облӕххӕсткомы сӕрдар Джиоты Къоста. Уый депутатты раз сарӕзта хыгъд, сӕ бантысти саразын ивгъуыд азы, ӕмӕ сӕм сӕ фӕндтӕ ис саразын ӕрцӕугӕмӕ дарддӕр азты мидӕг. Зӕгъын хъӕуы мӕ ӕвзӕрсты советон рӕстӕджы, советон дуджы рӕстӕджы Хуссар Ирыстоны алы аз дӕр арӕзтой иу-дыууӕ сӕудӕджерадон объекты цалдӕр скъолайы ӕмӕ цалдӕр фондзӕдӕсы онг бирӕфатерон хӕдзары. Уый ссӕдз ма фыццаг хатт февралы фыццаг бон горӕты байдыдтой кусын сӕрмагонд автобусон маршруттӕ. Уӕдмӕ горӕт автобус нӕ ссыдис, уыдис сӕрмагонд машинӕты автобус ӕрмӕст ссыдис бӕгӕныфыссӕн заводӕй Чъехы онг. Фӕлӕ фыццагӕн февралы байдыдтой кусын автобустӕ, уыдысты дыууӕ маршрут, фыццаг ӕмӕ дыккаг. Хистӕр адӕмы кар, хистӕр кар адӕм чи сты, уыдон сӕвӕчкӕн хъуыды кӕнынц. Рацыди Шанхай, стӕй ныццыдис Хурныгуылӕнырдӕм, стӕй Сӕгаты фарсмӕ афтӕ зылди горӕты, дыууӕрдӕм зылдысты, дыууӕ маршрут уыдис горӕты автобусы. Ӕхсӕрдӕсӕм марты радон хатт куыд традицимӕ гӕсгӕ нӕхъӕн Советон Цӕдисы уагъд цыдысты ӕвзӕрстытӕ. Бынӕттон советтӕм, районы, областон советтӕм, республикӕйы уӕлдӕр советтӕм ӕмӕ стӕй иумиагӕй та Советон Цӕдисы уӕлдӕр советмӕ. Ӕхсӕзӕм марты ахӕм ӕвзӕрстытӕ ссыдысты Цхинвалы, Хуссар Ирыстоны иумиагӕй, стыр энтузиазмимӕ ссыдысты адӕмиад ӕвзӕрстытӕм, тыххӕй никӕй хъуыди ӕрвитын. Ачкен сӕ сӕ сӕхи сӕнахӕм хӕсвӕрдтой, нӕмӕнгӕй кӕй хъӕуы хъӕлӕс дӕттын. Мӕ уыдон нымӕсы ӕсыбон ӕрсыдис хъӕлӕс дӕттынмӕ ӕвзарджыты июль хистӕрдӕр ӕвзарджытӕ июль хистӕрдӕр чи уыди карӕй, ӕсы Дзугаты Хасахъо. Ивӕдыл сыххӕстис 100 азы. Хасахъо та уыдис Жанаты бадат Дзугаты Георгийы фыд ӕмӕ Дзугаты Къостайы фыды фыд. Бирӕ фӕсивӕд Дзугаты Къоста. Март ӕмӕ хицауад рахаста уынаффӕ, ӕмӕ горӕт Цхинвалмӕ ӕрбафт Тамарашенӕмӕ Ереды колхозты зӕххытӕй иу хай. Сӕмӕ горӕты фӕзуат фӕфылдӕр уа. Имӕ гӕйвӕд уыдис 950 гектары уыдис йӕ фӕзуат горӕт Цхинвалмӕ. Уӕрӕх уӕрӕхдӕр кодта, хӕдзӕрттӕ фылдӕрӕй-фылдӕр кодтой, арӕзтад уӕрӕх кодта ӕмӕ хъуыди бынат сӕмӕ горӕт рӕза фӕйнӕрдӕм. Ӕссӕдз ма йӕ авналӕнтӕ фӕфылдӕр сты телефоны баззинад Хуссар Ирыстоны, уый тыххӕй ма ластой ӕмӕ сӕвӕрдтой ног автоматикон телефон станц 57, уыдис тъипп афтӕ схонгӕ зӕгъын. Мӕ уый фӕрцы телефоны баззинӕдтӕ номертӕ фӕфылдӕр сты, 3000 бӕрц систы Хуссар Ирыстоны номертӕ. Афтӕ ма фӕнд кодтой ноджы фӕуӕрӕхдӕр кӕнын ӕмӕ нывӕзтмӕ гӕсгӕ хъуамӕ суыдаиккой 6000 бӕрц. Июны мӕйы райдыдта куыд радон хатт, афтӕ Хуссар Ирыстоны улӕфӕны сезон, ома каникултӕ ӕмӕ сывӕллӕттӕн уыди фадат баулӕфӕн. Мӕнӕ горӕты сӕрмӕ сы Тулджы къох ис, афтӕ ма хъӕутӕ дӕр. Къуыдаргомы сывӕллӕттӕн сӕ бон уыди баулӕфын Къобеты ногзауты лагеры. Ӕмӕ сывӕллӕттӕ та сӕ бон уыди баулӕфын Кърозы. Ну, куыд зӕгъын ӕй хъӕуы, уырдӕм ӕрмӕст хъӕуы сывӕллӕттӕ нӕ ссыдысты, фӕлӕ ма горӕтӕй дӕр ссыдысты ӕмӕ уым дӕр-иу сӕ сӕрдыгон бонтӕ арвыстой. Нӕ равдыстытӕ ма кой кодтам, мӕ ноджы хатт сфӕлхатт кӕнджынӕн Хуссар Ирыстон Цхинвалы куыста хуыйӕн фабрикӕ. Мӕ июлы мӕй 1969 азы Жао бакодтой уыцы фабрикӕйӕн филиал, чысыл цех, уыцы ран куыстой 50 адӕймагы. Уыдон дӕр мӕндӕр продукци уагътой, хуыдтой, сӕттӕ кодтой. Ӕмӕ сын фадат уыдис ӕмӕ сӕрвыстаиккой Советон Цӕдисы ӕндӕр ӕндӕр горӕттӕм, куыд цӕвиттон, куыд Казан, Пензамӕ, Харьковмӕ. Советон Цӕдисы ма уыди ахӕм хорз традици ӕмӕ хицӕн ӕмӕ хицӕн горӕттӕ сӕхи астӕуарӕзтой хӕлардзинады баззинӕдтӕ. Мӕ уыди ахӕм ӕмбарынад уыди, куыд горӕт побратим. Ахӕм горӕт побратим, горӕт Цхинвалӕн уыди Степанакерт, Хӕххон Карабах автономон республикӕйы столицӕ. Абон дӕр ма кой кӕнӕм бодын, Карабахӕн алчидӕр ӕвӕчкӕн фехъуыста, хӕст чысӕдис, абон дӕр нымӕ не рсабыр и, фӕлӕ уыди сабырдзинад, мӕ дыууӕ горӕты астӕу сфидар кодтой сӕ баззинӕдтӕ. Августы мӕйы Карабахӕй ссыди стыр делегаци, уыдоны сконды спортсментӕ, зондон кусджытӕ, культурӕ архайджытӕ, семӕ ӕрхастой спектакль, равдыстой нӕхи паддзахадон театры сценӕйыл, афтӕ ма хӕларадон фембӕлд уыдис горӕты стадионы дӕр. 20 сентябры мӕйы гом ӕрцыди горӕт Цхинвалы афтӕ схуынгӕ пункт проката. Уымӕ гӕнӕн уыдис ӕрбассӕ ӕмӕ райсыны рӕстӕгмӕ уазалгӕнӕн, уымӕ холодильник, пысулыхсӕн машинӕ, телевизор, спайда сӕ кӕнын, бафидын ӕхца, ссӕдз ӕмгъуыдмӕ пайда кодтой ӕмӕ стӕй фӕстӕмӕ раттын. Ну, кӕд дын нӕ фехӕлди, уӕд кӕд фехӕлди, уӕд йӕ шалшӕгӕнӕн аргъ чи уыдис, уый хъуамӕ бафыстаис. Уыцы прокаты пункт уыдис арӕзт мӕнӕ 13-ӕм коммунары номыл шуенгис, 13-ӕм номеры хӕдзары, фыццаг уӕладзыгы. Хуссар Ирыстоны хорз ӕгъдау уыдис мӕ иу фӕззӕгы, кӕнӕ та уалдзӕджы райдианы иу ссыдысты сфӕлдыстадон коллективтӕ. Цӕвиттон, сентябры Хуссар Ирыстонмӕ ссыдис Одессӕйы филармонийы къорд, кӕдон равдыстой уӕрӕх концертон программӕ, ӕрмӕст горӕт Цхинвалы нӕ, фӕлӕ ма районон центрты дӕр. Уый ссӕдз дӕр сентябры горӕт Цхинвалмӕ ссыдис Грибоедовы номыл уырыссаг театр, ахӕм уыдис Гуырдзыстоны. Уыдон дӕр равдыстой цалдӕр спектакль уырыссаг ӕвзагыл. Ӕвссӕдз ма ома 1969 азы декабры мӕй йӕ дуӕрттӕ бакодта ног хӕрӕндон, кафе, ресторан дӕр ӕй гӕнӕн схонӕн. Цхинвалӕй Жалмӕ цы фӕндаг ис, Чъехы хъӕуы цур хӕрӕндон бакодтой, 100 адӕймаджы дигӕнӕм ӕрбадтаиккой, аминас кодтаиккой. Мӕ адӕм схуыдтой чудесник. Кӕд официалон ӕндӕр ном уыди, уӕддӕр адӕм хуыдтой афтӕмӕй мӕ. Уьш бынат уӕлдай хорз уымӕй уыдис, мӕ фӕндагыл кӕй уыдис, мӕ дӕуазӕг дӕр чи ӕрцыди Цхинвалмӕ мӕ кӕй ӕрвыстой Цхинвалӕй, уыдон иуырдӕм бакодтой мӕ сӕ дзӕбӕх федтой, куыд ӕмбӕл, афтӕ хорз фысым куыд зонын байда, афтӕ. Уьш бынат куыста райсом 7 сахаты, изӕры 11 сахатмӕ. Мӕ хӕринаг аразджытӕ ахӕм уыдысты, мӕ уьш бынат сӕрибар бынатиджы тынг уыдизӕн ссарын. 1969 азы киностуди Грузия фильм байдыдтой исын ног киноныв, кӕцы схуыдтой Чермен. Вӕчкӕн нателекӕсджытӕ сӕ фылдӕр хайы федтой се кино, зонын сӕ кӕй архайдта, сӕйраг архайӕг кӕй уыдис Уататы Бибо. Йӕ ӕвӕрӕг режиссер уыдис Санишвили, Санишвили дӕр ирон уыди, уый тыххӕй уыдис Санатӕй. Йӕ оператор та уыдис Мӕргъиты Дудар. Ӕмӕ иу ахӕм хабар уыдис, ахӕм сценаджы уыдис, Чермен тох кӕны Стаимӕ, ома Барсимӕ, мӕ уьш сцена сӕмӕ сӕвӕрдтой, уый тыххӕй фӕхуыдтой зынгӕ сырдты, хъӕддаг сырдтимӕ архайӕг, ома дрессировщик Запашный. Абон дӕр ма дыууӕ фырт архайынц сӕ фӕлгӕтты, театры, сценӕйыл, циркы, ӕмӕ ма киноты дӕр хайад исынц. Ӕвшаз Хуссар Ирыстоны сарӕзтой ног сфӕлдыстадон коллектив, афтӕ схуынгӕ музыкалон капелла, йӕ сӕргълӕуӕг уыдис Ачеты Аркади. Уырдӕм хуыдтой ӕвзонг фӕсивӕды нӕ, хуыдтой афтӕ кары мидӕг чи уыдис, кӕмӕн уыди хъӕлӕс, кӕцы зыдта сценӕ архайын, зӕгъгӕ, хуыдтой сылгоймаг, сылгоймӕгтыл хъуамӕ стаид 45 азӕй уӕлдӕр, нӕлгоймӕгтӕ та 55 азӕй уӕлдӕр, хистӕрдӕр хъуамӕ уыдаиккой. Ис аз ма хатдзӕгтӕ сарӕзта Хуссар Ирыстоны кинофикаци, сбӕрӕг кодтой, цас адӕймаг ӕрбацыди кинотеатртӕм, астӕуккаг абарстмӕ гӕсгӕ, мӕсмӕ гӕсгӕ, афтӕ банымадтой, уым алкӕцы адӕймаг дӕр, Хуссар Ирыстоны цӕрджытӕй алкӕцы дӕр уый аз ивгъуыд азы бакастис 12 хатт киномӕ. Куыд зӕгъын хъӕуы, чи фылдӕр касти, чи къаддӕр, стӕй уыцы астӕуккаг нымадмӕ хаст ӕрцыд, мӕнӕ ноггуырдтӕ чи сты, уыдон дӕр. Хуссар Ирыстоны адӕм сӕрынч, уыдонмӕ гӕсгӕ астӕуккаг нымад сбӕрӕг кодтой. Зӕгъын хъӕуы, аз ӕндӕр мӕндӕр кинонывтӕ фӕзындис, мӕ уыдон нымӕцмӕ фӕнды рахицӕн кӕнын. Фыццаг хатт фӕзынди мультфильм «Ну погоди», ӕмӕ уӕрӕх экрантӕм рацыдис кинокомеди «Бриллиантовая рука». Советон Цӕдисы ӕрмӕст кинотӕ нӕ ссыдис уыцы аз, 1969 азы, фӕлӕ ма уыдис ӕвирхъау хабӕрттӕ дӕр. Алчи ӕвӕццӕгӕн нӕ зоны, ӕмӕ январы мӕйы афтӕ гӕм афтӕ ссыдаид, мӕ Брежнев мард ӕрцыдаид. Иу афицер Ильин балӕууыди Кремлы раз, мӕ кастис ӕмӕ ӕрцӕуа Брежневмӕ, амара, фехса. Райста къухмӕ дыууӕ хӕцӕнгарз, дыууӕ пистолеты, мӕ куыддӕриддӕр йӕ машинӕ ӕрбаввахс и, афтӕ байдыдта ӕхсын. Брежнев амондӕн йӕ машинӕйӕ радта космонавттӕ, уазӕгуат сӕ фӕхуыдта Кремлмӕ, мӕ сӕ машинӕтӕ фӕивтой, мӕ Брежнев кӕй хъуамӕ бадтаид, уым бадтысты космонавттӕ. Ас Ильин чи уыдис, офицер уыдис, уый фехста мӕ, шофер амардта мӕ, рог сӕ фесты дыууӕ космонавты. Ӕвшаз ма уый та сӕрды Китай ӕфсӕдтӕ ӕрбабырстой афтӕ схуынгӕ сакъадах Даманскимӕ. Стыр цӕугӕдон уыдис, арӕнтӕ, дыууӕ арӕн дих кодта Китаймӕ советон хицауад, мӕ иу уыдис сакъадах, мӕ сакъадах бацахсынмӕ рахызтысты китайаг ӕфсӕдтӕ. Сӕ ныхмӕ ӕрлӕууыдысты советон ӕфсад, хӕст райдыдта, 10 мӕ 20 амарди советон офицер мӕ салдаты, мӕ 300-йы бӕрц амардис китайӕгтӕ. Иӕд фыццаг хатт спайда кодтой советон гарзджын тыхтӕ, мӕнӕ мах зонӕм град кӕй фӕхонӕм бон, кӕсӕхсӕн бой, дӕумӕ спайда кодтой мӕ сӕ цъыбырттӕ сыгъд бакодтой китайаг салдатты. Хъыгагӕн, рацыди рӕстӕг, мӕ 1995 азы ӕвшӕ сакъадах, афтӕ схуынгӕ остров Даманский балӕвар кодтой Китайӕн. Уымӕ гӕсгӕ Хуссар Ирыстонӕн 1969 аз уыдис хорз. Уӕлдайдӕр хорз хабӕрттӕ ӕрхъуысти азы кӕрон зонадон фадыгы. Кандидатон диссертацитӕ бахъахъхъӕдтой Пӕрӕсаты Магрез, Харебаты Димитр, Шхуырбаты Никъала, Кошты Светлана ӕмӕ филологон доктор, филологон наукӕты доктор та ссис Джусойты Нафи. Ахӕм уыди 1969 аз. Зынаргъ телекӕсджытӕ, ууыл нӕ бон алӕвӕрд йӕ кӕронмӕ бахӕццӕ. Уӕ бонӕй уӕ сомбон хуыздӕр кӕнӕд, уӕд сиазӕй уӕ фидӕн. Фыдбылыз, низ ӕмӕ мастӕй хызт ут, хорздзинӕдтыл та ӕфтыд. Нӕ радон фембӕлдмӕ эфиры.